Merci d'avoir eu le gars qui a tué son propre jeu. Si l'on oublie le passé, l'avenir perd sa valeur. Si vous tombez sur des vestiges de la Terre, j'ai de quoi les accueillir. Incroyable. Je suis étonné qu'il ait survécu aux flammes. Tout le monde ici, ou presque, a oublié comment lire. Sinon, il ne verrait plus ses livres que comme du petit bois. Je dis ça, mais... mes yeux ne lisent plus non plus. C'était ces livres qui m'ont convaincu que j'étais faite pour une autre planète. Et me voilà ici. Drôle d'ironie. C'est du sol de la Terre. Quiconque l'a rapporté était un sentimental. C'est sûrement le seul vrai souvenir qu'on en ait désormais. Embarquer sur le Florest ne garantissait aucunement de vivre, vous savez. Après l'incident du Caravelle, certains avaient décidé de rester sur Terre au lieu de poursuivre ce rêve de colonisation interstellaire. Peut-être ont-ils été ceux qui ont ri les derniers. Ils n'ont pas perdu leur temps à espérer, en tout cas. Attention, ne venez pas les pieds dans le fond. On va se quitter. Écoute, c'est pas grave. Si t'as peur et que tu veux pas affronter cette cible, je comprends. La peur, je connais. Tu veux tester un truc? Ça, ça décape le foie.
C'est parfait. C'est parfait. C'est parfait. C'est parfait. J'espère que l'autre est plus amoché. Ça, oui. C'est pas un homme qui m'a fait ça. Impressionnant. Il y a pas mal d'autres démons comme ça sur cette maudite planète. Et j'aime décorer mes murs. Chaque tête que tu me rapportes pourrait te rendre riche. Et si tu m'indiquais la créature la plus proche à tuer ? Tu sais où me trouver. Faut que je bouge. J'ai un emplacement vide sur mon mur qui n'attend qu'une bonne vieille tête de monstre. Ces monstres vont pas se tuer tout seuls. L'équipement que je vends peut faire le job, si t'as besoin. Tu bois un verre avec Ujio? Je crois que nous devons parler affaires. Cible neutralisée. C'est toujours un plaisir. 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 C'est toujours un plaisir.
Tu as une aptitude innée pour les arts infâmes. Patron, je meurs de soif.